Mujumbe wa Tharaka Gitonga Murugara naugite giti kia ugavana Tharaka Nithi mono kiri mwaka jwa 2027 gikauma ntere cia Tharaka, aria augite Maara na Chuka niumbite kugwata giti giki na kwou Mutharaka ni abatere kinya we gukigwata. Kagitene kau noritie asiasa gutiga siasa cia mpatho, ori siasa cia ungavana cionekete kugwata mwanki ntere iu. Samuel Geshima na rugono ruu. Iri njira ya kuganania ntere cionthe cia kaunti ya Tharaka Nithi, gicigo bunge kia Tharaka ikio kibatiri kuruta gavana wa bathatu ura akathurwa nyuma ya utongoria bwa gavana Muthomi Njuki. Ugu ikuringana na mubunge wa gicigo kia Tharaka, George Gitonga Murugara, ura akiaria ari ntere mwanya mwanya cia gicigo bunge giku kia Tharaka, augite ati nyuma ya gicigo bunge kia Maara kuruta gavana wa mbere, nakio gia Chuka Igamba Ng'ombe kuruta gavana wa bairi, kagita aka icigo bunge bibi biiri ibibatiri kugwata mbaru umwe kuuma gicigo bunge kia Tharaka. Na irindo tubanenkera rawa. Gavana atwendete mono, ona imunthi aumite Maara. Muthomi Njuki, term ciiri, aumite Chuka Igamba Ng'ombe. Tuti magocha mario na tio tukuuga, indi iba tuchube na metho me mairi. Ino county ni yetu, ni Tharaka Nithi, na Mutharaka uyu ri Nkondi, Mukothima, Gatunga, Marimanti, Chiakariga, Igamba Ng'ombe, nuntu bumwe na Muchuka, Mumwimbi na Mumuthambi. Ntugenene. Kana tibu? Nio ndiaria mantu ma kwigua county iri gintu kimwe. Gitonga aritie ndeto ino kiri ndiunga yake ya kurijanira na ntindiri cia ntere mwanya mwanya cia gicigo bunge giku kia Tharaka, ara abapete irio bia mithemba mwanya mwanya amwe na neti cia kurigiria rwagi. Na kuu ndeni ya kanisa ya Baptist ya Chuka, Gitonga nathithitie mbere cia chagwa ino, ara akuuga ati wana aringi kura bakithugania i mutongoria uriku kuuma ntere cia Tharaka babatiri kugwata mbaru nuntu bwa giti giki kia ugavana, ibabatiri gucunkuna nu gatigati kago ari na rekondi ya uruti wira bwega, ara akuuga we na ebitigitie nwe akubwira wira ino. Kwaya Tharaka, mea buceriani Mutharaka, iyuni bucerieni Gitonga Murugara, buriani mantu make. Na kama ukerwa ti muthuku, gintu kiria nkeigua nkiendia i sera. Buthikirie burie kwetha Gitonga Murugara na kwaria mantu maria tukwenda kwigua kana ti kwaria. Lugha yake ni iriku? Na ataruthite kaingo tumumenya. Yu buti untu kumenya kwa nduthite most of it, baba kamenyi ba Tharaka. Bakaya, babwire Gitonga muntu muthemba mubi, nu mwega kana ti mwega. Lakini tuthure uria mwega nkuruki, uria ugatwiga twi gintu kimwe, twi united. Ariuria akari batigetigirie kugaukanua na aciaca baria baingagira rumena rwa kimigongo na mworoto wa kwiguna bo bongwa. 2027, nkiromba giti kia ngavana, ndienda gukiromba na platform ya kuuga Tharaka Nithi County twigue twi united. Twigue twi gintu kiriku? Gutikagite muntu gweta Mutharaka separately, agweta Muchuka separately, Mumuthambi kana Mumwimbi. Twi gintu kimwe. In any event, ukathoma history yetu mbere muchunku aya, kario twari gintu kimwe. Ona tukiegwa district ya Tharaka Nithi, twatarirwe tuuri bariku bari akubi mono na baa bangi kaingo bagatura bari amwe. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitagwa Samuel Gaishima.